chi'n gweld mae hon yn stori annwl, mae'n gweud lot o bethau bach sy'n gweud storis am weld o hyd. Wel, reit, oedd e'n sal chi'n gweld. Ac hwn oedd e. Oedd Idwal nawr, ond nhw wedi bod yn cico'r bar. Chi'n bod yr arfer o'n mynd i gico'r bar? A wedyn nhw wedi bod lawr fan'na, nhw'n mynd ôl i'r stafell, a boen rhannu stafell, a wedodd Idwal, a lle di ddim rhannu stafell, dy ddim wedodd e? Achos mae ti fi i'r nai, a lle di ddim rhannu stafell, a na un e fyddi di ddyn sal. A Waldo'n gweud, gorau ffenest o'r yna fe, na diwedd bydd yr ydwyd. A gwybod y ddoi yn rhannu stafell. A mae hwnna'n gweud y cwbl am Waldo ac am eu cyfellgarwch nhw. Ac oedd, mi aeth Idwal yn brifathro o'r Pontar Fynach, yn ysgol Mynach. A oedd y hiwmor o dar ddoi ma, nhw'n creu limrigau fel un, ynddo fe. Roedd ffermwr yn byw draw yn Llun, a chornwydydd yn blatch ar ei dîn, a aeth draw i Bwllheli i gael bocsed o Eli. A wir erbyn hyn, dwi'n ddim i. Ynddo fe, dyna'r math o bethau o'n nhw'n neud ei gilydd. Hen fachan o ardal Crymich, sa'i bod oeddi rodl yn iawn, fel athronydd nid oedd yn wych, ac eto fe glywyd athroniaeth ei fywyd. Mae'n oer, ond mae'n ddac ar un sych. Ynddo fe, dyna'r math o beth. Ac na'r un orau nath Idwal yn y coleg, fi'n mynd i sôn am Idwal achos Idwaldod, chod, Idwaldod, Idwal, Waldo, nath bathu'r gair Idwaldod, a mae fe'n disgrifiad o hiwmor y ddoi ohonyn nhw. Hiwmor annwyl, hiwmor sy'n cofreidio odrwydd a gwahanrwydd eich cyddin chi. Mae gymryd o'n ein hiwmor ni ydi, ein hiwmor cas, creulon cas, yn dweud, nid sport yn bobl, ein hiwmor joc, a dyna'n eich werthu'n gwag. Ond oedd hwn yn hiwmor annwyl iawn iawn o'r gyda nhw. Ac oedd Idwal, chi'n gweld, oedd motobeic dyge. Ac oedd y motobeic yn torri lawr trwy'r amser, nodweddiadol o Waldo Idwal bod pethau fel yna'n digwydd hwnnw, ynddo fe. A oedd e'n mynd, Waldo mynd ar y sgil fyna, a motobeic bach pŵer isel iawn oedd e, a ond yn dod i'r rhywryd, oedd Waldo'n gwffod o bant wedyn, a cerdded lan i top o ryw, tra bod Idwal yn mynd nôl a cael hyrfa i mynd lan y ryw. Rhaid chi gomic, ynddo fe? Reit? A wedyn ymbell waith bydde Idwal yn cario, oedd wedi prynu nwyddau. A fydde'r tin baked beans yn cwmpo off yn Pontar Fyna, yn lan yn Capel Seion, a fydde'r cig moch yn cwmpo bant yr hwle arall, erbyn cyrraedd oedd ddim wedi cael. A mae hwn yn ddisgrifiad, ynddo fe? Enfield, Waldo sy'n dweud hyn, Enfield y doedd, a galwai Idwal ef yn hwp mobil, gyda phwyllau sleisdiol ar yr hwp. Methau yn cario ni'n dau fo'n i'r hiw, a cherdde ni trai yr Edwal yn ôl i gweilod i gael hyrfa. Ond wrth ysgu, anghofio ei stroedd o'r pac oedd ar fy nghefn, yn cynnwys cig yr wythnos raser brwsh o sebon siafo, cylchgronau diri a llyfr o'r enw The Medieval Stage. O'r diwedd, methodd y beic yn llwyr, a gwelen innau yn y Medieval Stage. A wedyn, oedd wedi wneud pennill bach o lenni ddisgrifio dyn arall am motor beic tebyg. Mae motobeic da William, triumph, meddai fe. Ond ei ffydd e, neu ffolineb sy'n dal popeth yn ei le, twain a weir, ynddo fe, dim sgriws a sgriws wedi dod off, twain a weir yn lle lifers, mae yn rhathan lawr y street. Os taw dyna beth yw triumph, wel, fe hoffwn weld defeat. Oedd e gallu chwarae ar eiria fel yna, oedd e, reit? Ac oedden nhw'n hoff o blant y ddoion nhw. Mae stori am Idwal, oedd cylchgrawn ac i blant yr ysgol ac i blant pobl yr ardal hefyd. Ac oedd yn rhoi adfod fel un miwn yn y cylchgrawn. Neges wrth y nyrs, y Mynach General Hospital. Bydd nyrs Jones yn ddiolchgar os bydd pawb sy'n bwriadu mynd yn sal dros y Nadolig i roi enwau i ddim mlaen llaw gan bod i'n mynd ar ei gwyliau. A wedyn, plant bach yn sgwennu penillion, a Idwal yn rhoi hwn mewn, a fi'n offi hwn. Plentyn bach, byddi 6 oed, 7 oed, a chodaf yn y bore am 6 o gloch y nos. A chi'n gweld o'r plant yn Cymru mantis, ond yn Cymru mantis ar Waldo. Dicen ni fod yn gamra fanna, bydden nhw'n dringo drosto fe. Chi'n modd fel mae plant bach, maen nhw'n domlaen a twtch a chi, amser ni'n athro, bydden ni'n wedi cael bod yn athro eddi. Amser ni'n athro, o'n ni'n eistedd lawr, chymod? O'n nhw'n dod eistedd col chi, a bydde gaethach chi'n wneud na eddi. A o'n nhw'n dod, o'n nhw'n cidio'n y walltu, a bydde. Chymod, chewch chi'n wneud na eddi, ond dyna'r cyfnod air. Ynddo fe, a oedd Waldo'n deall plant oedd e'n dod â wigwams mewn a popeth.
Oedd hi'n crwto di ffili diall Waldo, ofynodd ei Waldo bod e'n neud y wigwams ma'r pethau. Are you a real teacher? A hon oedd y stori o'n i'n offi am Waldo. Oedd crwto ge oedd yn ddrwg, a mae bwlis i gael. O crwto drwg da fi, chymod. O crwto drwg da fi'n dosbarth yn Abareiro. Paul Richards oedd hi'n oed. Oedd e'n mowr o'n i'n ffili. O'n i'n ffili mistyn e. Oedd e'n tynnu gwall merched a'n ddrwg yn y bac. Dyna ma'n un, Paul eistio fan hyn. A chi bod yn tynnu wedi na arfer di fi gerdded nôl ymlaen, rydych chi'n gweld. Oedd e'n trai drod mas i glinco fi. O wedi sut o fe roedd yno, Paul, na'i cadw ni mewn amser cyn os adeg mi o'n go. Chi bod yn dweud, ti na fi sy'n dod o'r sandwiches. Reit. Ac wedi, o Waldo, di anno, crwt drwg, dy fi'n dosbarth. A wedi'n ffili, oedd e'n rhi, rhi neis. A oedd hi wedi mynd i'r pen ar oedd y glwtyn. Waldo Williams ar y ddychwr. Roedd glwtyn eich roedd. Wel, beth ych chi'n ei? Sa'n bod, le mae bobl ydi ar busnes hyn. O'n i roi lot o glwts. Na wedi ddim. Na ddewi ddim glwtyn i. Ond o'n i'n eiddi ddim. Reit, nawr te. Ath Waldo gatre. Oedd e'n eistedd lawr i gael swper. Oedd e'n ffili bita'r bwyd. Oedd e'n nerfau wedi dechrau cordd. Beth am effaith seicolegol ar y prentyn bod wedi rhoi bwncris bach ddim? Mae lan lloft, mynd i gweld, ffili cysgu, cerdded nôl am lan trwy nos, yn becso, a mae fe mynd i'r ysgol tanodd a mae fe mlan at y crwt beth gynta'n bore. Chymo beth oedd oedd e? I hit you yesterday, you can hit me today, and then we'll be quits. A roedd y crwt un bit, mae fe. Roedd y cam nôl a roedd punch o'r esbon. A wedodd Waldo, nes i'n dwlu fel nawr.